llegado San Mateo. Con responsabilidad y respeto, me asomo a este balcón centenario de la Casa Consistorial, desde donde se observa nuestro majestuoso casco histórico, declarado en su día por la UNESCO Patrimonio de la Humanidad. Para la difícil tarea que hoy se me ha encomendado, ni más ni menos que pregonar la fiesta de San Mateo. A mí, que no soy escritor, ni político, ni poeta, solo un mateo de corazón. Apostados en los arcos, esperábamos que soltara la primera. De repente, sin darnos tiempo a reaccionar, la barra pasó hasta su metro de mí. Puedo asegurar que si el tiempo de mí se decía que el valor se le supone al soldado, a mí se me supone a mí. Después de unos días de enero, nos íbamos a manifestar por el mal rato que nos había hecho pasar la revolución. ¡San Mateo! ¡San Mateo! ¡Ore, ore, ore! ¡San Mateo! ¡Ore, ore, ore! Son las 5 de la tarde, hora taurina, hora esperada. Las vacas en las cuadras preparadas, vacas traídas de Valtablao, las de Juan Vicente Mora y las de Curro Fuentes de Mañana, negras, bragadas, coloradas, meanas y listones, de grandes cabezas, con casa, guapo y trapío y asesinos pitones, como dijo el Moy de Jara. En el puesto de socorro, todo dispuesto con grabador al frente, maestro de bisturí, mejor cirujano taurino de todo el mundo. Si vas pasado de puente, mejor será que te acuestes. No te quieras beber todo el primer día, deja algo para los demás, si no la fiesta pronto terminaría. Bebe con tiento y fino para no hacer ningún desatino. Déjate de discusiones, mi amigo, y disfruta de la fiesta de su familia. No ríes con rigores ni vecinas, pues se puede pensar la bronca a las vecinas. La vaca no es cosa de broma, aunque alegre con marrón. La señora alcalde, un ruego, aunque es tiempo de que se desinterrumpa y que por fin han desaparecido los mandones de la plaza, si es posible, vuélvanos a los ríos para hacerle buenos tiempos a la vaca. Y moraleja, si corres la vaca, que nadie te moje la oreja. ¡Mateo! ¡Mateo!